Hello, ripengrang, na·simangko changsatai rimchaksotai angni gitalgipa video-na. Indakemna da·alni video-de mamung vlog ong·ja, indakemna da·alde on·tisa angni YT-ona re·baani gita on·tisa neng·nikani man·enga. Indakemna YT-kon chalaina ska dakplengjok. Tangka paisara man·kujajokona mo. Indakemna merakna views-rangba dongjaenga aro watch time hour-ni angen iba public watch time hour-ko dakple tang·onenga. Bilongjok mo, video-de mingsa mingsa gisepa upload ka·engachim, indiba video content-rangba namja. Views-rangba dongja indaken mo, members-rangba bang·ja mo. Indakemna watch hour bilongen tang·onenga, da·o na·simangna screen-o mesokanggen, na·simang niangbo views-rangoni kringkringaha aro watch hour tang·oniparangko mesokanggen. Meken tang·onenga, uina man·jajok, indakemna 2000 gapnamachim, 2000 gapnamjokchim indiba uanoni tang·onenga, kaketko aganatchengjok. 2000 baitabarang incha 900, oh, 2900 baitabarangoni tang·onjokmo. Indakemna ua gimikan da·o tang·onenga, da·o 1300-rangni gita dongkuenga, 1200-ni gita. Indakemna da·o na·simangna screen-o joljol mesokatchengna mo. Hai video-ko an·ching joljol niangna mo. Meken complete man·pile mitamde 20, 11, 59, 30, 70, 25, 26, 34, 15, 18, negative 23, 40, 44, 31, 33, 38, 20, 50, aro bang·a bang·a video upload ka·de mo. Indakemna da·ode na·simangna watch hour tang·oniparangko niatna. Ia kai nibo. Ada na·simangna color choose ka·atna. Ia watch hour, ia. Ia 4000 gapna mo. Indakemna da ia 1323 mo. Iano 2000 baitaban tang·onjok, indakemna short video-de, ia short video-nide iasan mo. Subscribe-de complete ong·achim, ia nibo ia subscribe-de complete ong·jok ming. 1028 gapachim indiba mo. Basikoba tang·ona tang·de, tang·ona tang·de dake donga iade subscribe-de mo. Indakemna uarangchi niatbo, da·o na·simangna mesokatgen anga. Iarangchiko. Iarang maibarang views-rang nibo gimik. Dongsrangja aro ia nibo. Video-kon tarina narakplengaha. Agrepila mo. Male female nigipa dongachim dongade. English manderangba nienga, an·ching Indian bang·batenga mo. Acha, jeba ong·bo chakchike kam ka·ina mo ripengrang. Gimikan an·tangni jotonko asa pangchakaigen mo. An·tang Rang alam alam donga, uani kride alam alam views-rangde on·tisade barinade krachim. Batgipa 100, bat 100, 200, 300 dakerangde mo. Indake mamangan ong·ja mo. 100-kon gadonan man·jaenga views-an mo. Aiao, sku sa·dikpila nang, iakode aro tarina narakpila video-kon, indiba anga wadia, wachi gimik, apalgamkare somaiode gimik, angaba ia apalgama rikit, apalgama mata matchotjana kringkringde video-kode tarija, tariakoni indakemna uarangni a·selba ong·ama, ma badikenma, ru·utjok, video upload ka·gija, jagittam jabrirang ong·pilaha, uarangni a·selen watch hour tang·ona nangjokkon ine anga chanchienga. Gipinode disturb ong·jakon ine chanchie dongenga aro mo. Uarangon anga on·tisa maiba dakakon. Video upload ka·jani gimin angni watch hour-rang tang·onakon, public watch hour man·dikjok, indakemna da·ode sku sa·dikplenjok. Da·ode iko gadote nibona video mingsong gadotna neng·engjok. Views-ara dongja. Ramrama mo. Indakemna da·alni video-de san sakantikon mitela, indakemna na·simang namnikgenchimode channel-ko subscribe ka·e donangbo aro dakchakangbo. Indakemna na·simangni support-koba nangenga, na·simang namnikgenchimode mo, namnikjaode namnikja na·simangko agania, je na·songni skasa mo. Indakemna da·alni video-de inon bon·ataina mo, sakantikon mitela mo.